Belai kheno naithotok. Ham lopmani naidi. Bo chini da pherang bo kham tamo rwngwi tongo. Tripura chini ha naithok, jotono phaidi. Bo chini dophani naidi. Belai kheno chini sinimung, chini kanmung chumung, chini kok samung. Obo hai kheno chwng belai kheno borok kwbang ukulok o norok nugwi mano. Belai kheno kwbang kuk borok twi lai. Abo sranglaijak. Happy World Indigenous Day. Chini kisisa jorani, kisisa tonglai phuruni simi samung tanglai khailaimani. Tini bahai ma tong sagadi 2015, 14, 15 rokni simi. Tini jora o borok nugwi phaiwi nini khapang bahai wngkha sagadi. Tongthogo 2015, 16 rokni simi je chwng khlai phaimani. Waisa waisu khe chwng kwbang khe bo khai mankha, waisa waisu khe chwng kainwi kaitham, khoroknwi khoroktham. Hai khe mano chwng ma khaima jora tongo, hai phano chwng yakar ya o jora no. Tangwi mala o jorani bisingtwi chwng hayungo je siningjaknani, eba khe chini laibuma rokno romwi narwkna thang ang khe tinini salni bisingtwi no chwng swrwngwi narwknani. Abo khe muitok khlainani, aboni bagwi belai kheno kha tongthogo. Chini block president bo tini belai kheno khapang srangjak. Hai da. Tini omswk wngnani hwnwi kha khaimaya. Hai diba? Tamkhe kha khaiyani bisingtwino kha kao. Jotono no happy World Indigenous.